Le soleil se levait lentement sur la savane, peignant le ciel de teintes roses et dorées. Les hautes herbes se balançaient doucement sous le vent du matin, et les cris lointains des oiseaux annonçaient un nouveau jour. Sous un grand acacia, à l'abri des regards, une femelle gorille haletait. Son souffle saccadé accompagnait la naissance d'un petit être fragile, encore couvert de sang et de poussière. Mais lorsqu'elle leva les yeux vers lui, son cœur se serra, le nouveau-né n'était pas comme les autres. Son pelage n'était pas noir ni brun, mais d'un blanc éclatant, presque argenté. Dans la lumière naissante, il semblait briller, irréel, comme une apparition. Pendant un instant, la mère resta figée, partagée entre émerveillement et terreur. Puis elle le serra contre sa poitrine, cherchant dans sa chaleur la certitude qu'il appartenait bien au monde des vivants. Autour d'elle, la troupe observait en silence. Les grognements cessèrent, remplacés par un murmure d'incompréhension. Les plus jeunes s'accrochèrent à leur mère, effrayés par cette lueur étrange. Le grand dos argenté, chef du groupe, s'approcha, renifla l'air, puis recula d'un pas. Un grondement monta de sa gorge. Ce n'était pas de la colère, mais une peur ancestrale, viscérale. Le rejet fut immédiat. Les femelles s'éloignèrent, les mâles tournèrent le dos. La mère, seule, sentit la distance grandir autour d'elle, comme un cercle invisible qui se refermait. Elle tenta de bercer le petit, de l'allaiter, mais même ses propres gestes semblaient trembler d'hésitation. Le petit, pourtant, s'accrochait à elle de toutes ses forces, les doigts pâles agrippés à sa fourrure noire. Les jours passèrent dans une tension insoutenable. Chaque tentative d'approche du groupe se soldait par des cris d'alarme, des coups de pierre, des grognements. La femelle fut repoussée encore et encore, contrainte de chercher sa nourriture seule, loin de ses semblables. Son petit, affaibli, gémissait souvent, sensible au soleil brûlant qui agressait sa peau claire. Ses yeux, d'un rose translucide, ne supportaient pas la lumière. La mère comprit qu'elle ne pourrait pas le protéger ici. Le clan voyait en lui une menace, une malédiction. Les prédateurs aussi l'avaient remarqué. Son pelage blanc brillait comme un signal au milieu des herbes vertes. Chaque nuit, des hyènes tournaient autour de leur abri, attirées par l'odeur du lait et de la peur. Elle ne dormait plus. Elle restait éveillée, le petit contre son ventre, écoutant les bruits de la nuit, prête à défendre la seule vie qui comptait encore. Un matin, après une nuit d'orage, elle prit sa décision. La pluie avait lessivé le sol, les rivières débordaient, et les cris du clan s'étaient éteints dans la brume. Elle se leva lentement, serra son petit contre elle, et s'éloigna sans un bruit. Aucun regard ne la suivit. Le grand dos argenté demeura immobile, comme s'il acceptait silencieusement son départ. Elle marcha longtemps, à travers les plaines détrempées. Ses pas lourds s'enfonçaient dans la boue, ses bras fatigués tremblaient. Le petit, blotti contre sa poitrine, geignait faiblement, cherchant la chaleur d'un corps qui n'avait plus de force. Le soleil finit par percer les nuages, dessinant des éclats d'or sur l'herbe humide. La mère avançait encore, poussée par une énergie plus forte que la peur, l'amour. Au crépuscule, elle atteignit les limites de la savane. Devant elle, la nature s'interrompait brutalement. Une clôture, un sentier, puis une petite cabane de bois sombre, à moitié dissimulée par des arbustes. L'odeur de fumée et de métal lui piqua le nez. Elle hésita. L'homme, elle le connaissait de loin, une silhouette parfois aperçue, des bruits étranges, des feux qui éclairaient la nuit. Pourtant, au fond d'elle, quelque chose murmurait que c'était là sa seule chance. Elle s'approcha, lentement. Le plancher craquait sous ses pas puissants. Son cœur battait si fort qu'elle en sentait les pulsations jusque dans sa gorge. Elle se posta devant la porte, immobile, le souffle court, et poussa un gémissement sourd, un son entre la plainte et l'appel. À l'intérieur, un homme se redressa brusquement. Rangé Elias vivait seul depuis des mois dans cette cabane, poste avancé pour surveiller les animaux blessés ou menacés. Il connaissait chaque cri, chaque pas, chaque souffle de la savane. Mais celui-là, il ne l'avait jamais entendu. Il prit son fusil, par réflexe, puis le reposa. L'appel n'était pas un rugissement de défi. C'était une supplique. Il ouvrit la porte. Devant lui, sous la lumière dorée du soir, se tenait une gorille imposante, tremblante, couverte de boue. Dans ses bras, un petit corps blanc remuait faiblement. Le contraste était si saisissant qu'Elias en eut le souffle coupé. La femelle le fixa. Dans ses yeux sombres brillait quelque chose de profondément humain, une détresse sans défense, une prière muette. Lentement, elle s'agenouilla, souleva son petit et le tendit vers lui. Le gorillon poussa un cri, un gémissement aigu, puis se tut. Elias sentit son cœur se contracta. Il comprit à cet instant ce que la femelle demandait. Ce n'était pas une offrande, ni un piège, c'était un acte de foi absolu. La frontière entre la peur et la confiance venait de disparaître. Il tendit les bras. Ses mains tremblaient. Le petit était chaud, léger, son pelage soyeux comme du coton.
Ses yeux clairs, encore voilés de fatigue, le fixaient avec une innocence bouleversante. Une larme glissa sur la joue sombre de la mère. Elle poussa un dernier souffle, presque un soupir d'abandon, puis se redressa lentement. Leurs regards se croisèrent une dernière fois. Sans bruit, elle tourna les talons et s'enfonça dans la brume du soir. Elias resta là, immobile, le petit contre sa poitrine, écoutant le battement rapide de ce cœur minuscule. Autour d'eux, la savane reprenait vie, le vent agitait les herbes, un cri d'aigle fendait le ciel. Le ranger sentit un frisson le parcourir. Il venait de recevoir, sans l'avoir cherché, le fardeau le plus lourd et le plus pur qui soit, la confiance d'une mère. La nuit avait englouti la savane. Le vent siffla dans les fentes de la cabane et la pluie s'écrasa contre les vitres poussiéreuses. Elias, encore couvert de boue, s'assit près du feu mourant. Dans ses bras, le petit gorille tremblait, ses gémissements à peine audibles sous le crépitement des flammes. L'homme le contempla longuement. Il avait vu des animaux blessés, des mères agonisantes, des chasses cruelles. Mais jamais il n'avait ressenti une telle responsabilité. Il improvisa un nid de fortune avec une couverture en laine et un vieux sac de couchage. Il posa doucement le petit à l'intérieur, veillant à ne pas rompre le contact de sa main. La peau de l'animal était tiède, presque fébrile. Il respirait avec difficulté, comme si chaque souffle menaçait d'être le dernier. Elias murmura sans y penser. « Tiens bon, petit. Tiens bon. » Il resta éveillé toute la nuit, observant les moindres signes de vie. Quand enfin le gorillon se calma, il poussa un soupir faible, puis s'endormit, la tête posée sur sa manche. Elias sentit quelque chose se fissurer en lui, une tendresse qu'il n'avait pas ressentie depuis longtemps. La solitude de ses années de service venait de se remplir d'un nouveau battement de cœur. Les jours suivants furent un combat. Le petit refusait de s'alimenter. Les formules classiques, préparées pour d'autres primates, le rendaient malade. Elias passa des heures à expérimenter des mélanges de lait, d'eau et de poudre de riz. Il notait tout sur un carnet usé, détaillant la quantité, la température, les réactions. Parfois, il échouait, et le petit vomissait aussitôt. Alors il se rasseyait, la tête entre les mains, accablé par l'impuissance. Pourtant, chaque matin, il recommençait. Il observait le gorillon, notait le moindre frémissement, le moindre progrès. Il finit par trouver un équilibre fragile. Un mélange tiède adouci au miel que l'animal acceptait enfin. Quand il buvait, ses paupières tressaillaient et un son minuscule s'échappait de sa gorge, un ronronnement apaisé. Elias sourit pour la première fois depuis des semaines. Il l'appela Moonbeam, rayon de lune. Ce nom s'imposa naturellement. Le pelage blanc du petit reflétait la lumière comme une étincelle dans l'obscurité, un rappel constant de la fragilité et de la beauté du vivant. Elias parlait souvent à voix basse, comme à un enfant. « Tu es différent, mais c'est ce qui te rend précieux. On va s'en sortir, tous les deux. » La cabane devint un sanctuaire. Les volets restaient clos pour protéger le petit de la lumière. Elias réglait la température, nettoyait le sol, préparait chaque repas avec une précision d'horloger. Ses journées se confondaient en un cycle immuable de soins, de fatigue et d'inquiétude. Parfois, la solitude le rattrapait. Il pensait à la mère gorille, à son regard avant de disparaître. Cette confiance silencieuse le hantait et le guidait à la fois. Moonbeam grandissait. Son regard s'éveillait, curieux, presque conscient. Il suivait Elias des yeux, imitait ses gestes, tirait sur sa manche. Quand l'homme riait doucement, l'animal émettait un petit cri aigu, comme une réponse. Le lien entre eux se tissait sans mots, dans une langue que seul le cœur comprenait. Mais la réalité du monde extérieur frappait toujours à la porte. Elias savait que ce qu'il faisait n'était pas prévu dans le code du ranger. Son rôle était de surveiller, pas d'intervenir. En sauvant ce gorillon, il défiait les règles de la nature et celles de son métier. Certaines nuits, la culpabilité le rongeait. Avait-il le droit de bouleverser l'ordre sauvage, même par compassion? Il observait Moonbeam dormir, la tête posée sur son torse. Dans la pâleur du feu, le petit paraissait presque humain. Elias sentit une pensée étrange le traverser. Peut-être que la frontière entre nous et eux n'a jamais été aussi mince qu'on le croit. Les semaines passèrent, marquées par de petites victoires. Le gorillon se mit à ramper, à grimper maladroitement sur les meubles, à reconnaître la voix d'Elias. Il touchait souvent son visage, le caressant avec une douceur déconcertante. Elias, lui, ne parlait plus de mission, ni de rapport. Il vivait au rythme d'une respiration, d'un regard, d'un être qu'il avait juré de sauver. Un soir, alors que la pluie battait contre la tôle, il s'aperçut que Moonbeam ne toussait plus. Ses mouvements étaient sûrs, ses yeux plus vifs. Elias sentit une chaleur monter en lui, une fierté qu'il n'avait jamais connue. Il leva le regard vers le ciel invisible et murmura. « Tu vois, il vit. Il vit grâce à toi. »
Mais à mesure que le petit recouvrait ses forces, une angoisse nouvelle grandissait dans le cœur de l'homme. Chaque progrès le rapprochait du moment inévitable où il devrait le rendre à la nature. Elias le savait, un gorille, même albinos, ne pouvait pas rester enfermé parmi les hommes. Son destin appartenait à la forêt, pas à 4 murs de bois. Pourtant, rien n'était plus difficile à imaginer que cette séparation. Elias, qui n'avait jamais eu d'enfant, voyait en Moonbeam bien plus qu'un animal. Il voyait une promesse, une rédemption. Le regard du gorillon lui rappelait celui de la mère, ce mélange de confiance et de douleur. Il se disait que s'il échouait, il trahirait 2 vies à la fois. Chaque nuit, alors qu'il observait la silhouette blanche endormie contre lui, il se répétait ces mots comme une prière. « Tant que tu respires, je ne t'abandonnerai pas. » Et au dehors, la savane s'étendait, immense et silencieuse. Les lions rugissaient dans le lointain, les hyènes riaient à la lune, mais dans la petite cabane du ranger, il n'y avait qu'un feu qui brûlait faiblement, et 2 êtres, l'homme et le gorillon, unis par un pacte invisible, celui de la survie. Le temps passa, et la saison des pluies céda la place à celle des vents secs. La savane, que les orages avaient reverdie, retrouvait son rythme implacable. Moonbeam avait grandi. Sa fourrure, d'un blanc éclatant, était désormais plus dense, et ses gestes plus assurés. Il savait se tenir debout, grimper sur les meubles, ouvrir les boîtes de conserve et courir derrière les papillons qui s'infiltraient dans la cabane. Elias, bien qu'épuisé, ne pouvait s'empêcher de sourire chaque fois que le petit imitait ses gestes, ou se blottissait contre lui lorsque la nuit tombait. Pourtant, cette sérénité fragile ne pouvait durer. Chaque jour, Elias sentait peser davantage la promesse silencieuse qu'il avait faite à la mère gorille. Moonbeam n'appartenait pas à son monde. Il devait retrouver les siens, apprendre la force, la peur, la liberté. Le ranger repoussait ce moment autant qu'il le pouvait, mais la réalité finissait toujours par s'imposer. Dans les yeux du petit, il voyait une énergie sauvage, une curiosité que la cabane ne pouvait plus contenir. Il commença à préparer la séparation. Lentement. D'abord, il sortit avec lui à l'aube, à la lisière de la forêt. Moonbeam, méfiant, se cramponnait à sa jambe, mais le vent, les odeurs, les bruits éveillaient quelque chose d'instinctif en lui. Il écoutait, reniflait, grimpait sur les rochers, apprenait à reconnaître les sons du monde qu'il avait oubliés. Elias l'observait avec une fierté mêlée d'angoisse. Les jours suivants, il l'emmena plus loin. Le gorillon, d'abord hésitant, gagnait en assurance. Il grattait la terre, goûtait aux plantes tendres, imitait les cris des oiseaux. Parfois, il se tournait vers Elias, cherchant son approbation. L'homme hochait la tête, la gorge serrée. Plus Moonbeam se rapprochait de la nature, plus il s'éloignait de lui. Un soir, alors que le ciel se teintait d'orange, Elias sut que le moment était venu. Il passa la main dans la fourrure du petit et murmura « Il est temps, mon ami ». Le lendemain, à l'aube, il chargea le véhicule et prit la route vers une vallée protégée, là où une troupe de gorilles avait récemment été observée. La route fut silencieuse. Moonbeam, désormais robuste, regardait par la fenêtre, fasciné par les arbres et les collines. Elias, lui, tentait de retenir les images. Leur repas du soir, les nuits de fièvre, les premiers rires, les petites victoires. Tout ce qu'ils avaient traversé ensemble. Lorsqu'ils atteignirent la clairière, la troupe était là. Elias coupa le moteur et resta un moment immobile. Les gorilles, silhouettes sombres dans la lumière du matin, s'étaient rassemblés autour des arbres. Parmi eux, un dos argenté imposant observait la scène. Elias reconnut immédiatement la mère. Elle était vivante, plus maigre, plus marquée, mais ses yeux. Ces yeux-là, il ne les oublierait jamais. Il ouvrit la porte. Moonbeam hésita, puis descendit lentement. La lumière du soleil fit briller sa fourrure comme un flocon de neige au milieu des herbes vertes. Un silence tomba sur la clairière. Aucun cri, aucune attaque. Juste une tension muette, dense, presque sacrée. Le dos argenté grogna, méfiant. Les jeunes reculaient, les femelles se serraient les unes contre les autres. Elias resta à distance, prêt à intervenir. Moonbeam fit quelques pas, puis s'arrêta. Son regard alla de la forêt à l'homme, puis à la mer. Il poussa un petit cri, aigu, presque plaintif. La femelle s'avança, lentement, défiant le regard des siens. Ses pas étaient lourds, mais son regard déterminé. Quand elle arriva près de son enfant, elle tendit la main, tremblante, et toucha sa joue. Un son rauque monta de sa gorge, un appel venu du plus profond de l'instinct. Moonbeam répondit. En un instant, il se jeta contre elle, l'entourant de ses bras. La mère poussa un cri, mélange de douleur et de joie. Autour d'eux, la troupe restait figée. Elias sentit ses yeux se brouiller. Ce qu'il voyait dépassait les mots. C'était la fin d'une peur et le début d'un pardon. Mais le retour à la vie sauvage ne se fit pas sans douleur. Les jours suivants, Elias revint observer de loin. La mère restait avec son petit,
l'isolant des autres. Les femelles le fuyaient encore, les jeunes le contournaient comme s'il portait une malédiction. Moonbeam tentait parfois de s'approcher, de jouer, mais se heurtait à un mur d'indifférence. Son pelage clair le trahissait, le rejetait malgré lui. Elias observait, impuissant. Il savait qu'il ne pouvait pas intervenir. Il se contentait de veiller à distance, espérant que la persévérance maternelle finirait par faire tomber les murs. Les jours passèrent, et l'homme douta. Peut-être le petit était-il condamné à vivre seul, à errer entre deux mondes. Puis, un matin, tout changea. Le soleil se levait à peine lorsque la troupe se rassembla près d'un point d'eau. Elias, cache derrière les buissons, retin son souffle. La mère était assise au centre, Moonbeam blotti contre elle. Le dos argenté approcha. D'un geste lent, il posa sa main sur la tête du petit. Pas un mot, pas un cri. Ce simple contact, pourtant, brisa le cercle de peur. Les autres gorilles s'approchèrent à leur tour, d'abord hésitants, puis confiants. L'un d'eux tendit une feuille, que Moonbeam accepta. L'acceptation, enfin. Elias sentit ses épaules s'affaisser, comme si tout le poids des mois passés se dissipait. La promesse était tenue. La mère avait retrouvé son enfant. Le monde, pour une fois, avait choisi la compassion plutôt que la peur. Il resta encore un moment observant la scène, jusqu'à ce que Moonbeam lève la tête. Leurs regards se croisèrent à travers la distance. L'animal ne bougea pas, mais un léger mouvement de sa main sembla dire adieu. Elias répondit de la même manière, un sourire douloureux au coin des lèvres. Puis il recula lentement, disparaissant dans les hautes herbes. Le vent se leva, emportant les derniers sons de la clairière. Dans son cœur, Elias savait qu'il ne reverrait jamais Moonbeam, mais il n'avait plus besoin de le faire. Ce qu'il avait sauvé n'était pas seulement une vie, c'était une espèce de vérité. La preuve que, même dans la sauvagerie du monde, il existe un lien plus fort que la peur, celui de l'amour et de la confiance.